nipa nipi hingminnabagi mahau khangna leiminaba pamjaba toleni wakhal manadaba pipa kayasu amana magi mateng pangne aralanda ngakna khotnaraduna mimang thokhandana leiminaba yimbal heba imung kayasu leitabadi natte sadaron oina nipa na pamjaba henba nupi laurubana kaina masing mayeng tai ona tainaragana maraibak phaba nipani leikhaing singthane tolen yamna lekjaba nipani matin phawba khaira ka yotpa nipani haidana leikhain haine choptak lenba lemtak pale lemtak lenba choptak pali haibadumak tolenda thoklare lemtak pali choptak hingi tolen mingonda hangde wata padaba imungdi oi macha yamde anitani adusu nupini masa masu larik tambagi wa mangonda thoidokte nupi pokpagi wa ngakta sunatte mahaki wakhalda nipa khangde nupi khangde iba paba ngamlaga loire ahibana lekasida thallaba asibu hayeng makhoiga tanaraga loire laina khandoi itai mal leikhidre shradagi sandesti ngasi phabu ngangnare sel changdaba tolen gi shrada sahi matangi hairurabadi tolen amamuk yaribani nifu mangadani thoidongna seba sebi pamdabagi wanate sel tingada wagi saru khalluraga mathanta khongsum haidokpa toleni lekna no e isai ngangande lakna bayade hek lakna rubada aputpa panda otpagum thobi yairongdagi hena jatte amaromda tolen masananjai sawbatoi ping maring jelkai mana yakhidraba nung atekpani maril sina masa sing asi mapabu kina luna tause haining bawa macha micha mimang pomang thide hekta isa sa nayum panba matamda nungai ga tabata khal panpam satrabadi toktho ipana thakani laire rabasu semba thokloidaba haiba imung leibani madudadi nayum panba yar khutpangna khunamna nongma phawba thadribana khoibu sanai yuneibada ongdena nongya yutu phawbada thong hangdokhanba yena khada machane masune yare khanduna masa manghanba pusalaklaga yu thakpa lamsat manglaba marup mapangi sak thongkalanba yadragana kaukhai khotkai biduna mapana tanthokpi makhol thoktuna thamoi phukna nonganba phawba kapna lenba yumbana do ipa yengduna leiba ngam adugumba imung madudana yumpa labadi ipagidi hairiba asini he saitya loy hanna yengwa phatte haiganu ko saitya tauki tolen nongma masa singi mamangda onthokba haibaduni tolengi saitya bidina kaururabra khangde ona tainana semlakle masa nupi atombidu khungangi lomi amada onglu tamlure thangai sengbadi bidina khanjana jingaida manina semkhibani nungi khangdaba miyamnadi nuksiba simit tangbani haine tasengbadi manina thokhankhibani mane makuna nauringaida machabu lohong kai hong binaba khara leiraga lakhot khokhat binaba kayarak tolen gi nakta lakcherambani kana khide haizeruba pumnamak tolen gi saitya gi mamangda ut oiki mayarak trabada masanu piyeduna lokhattaba tauhaidaba pumnamak singadubu thidana mayumda lakladuna nasalan khrengak piyo lokhot piroba baba hairaduna mapagi makhong pairaduna chamarak haiseramlabani adubu nungda ising jaiki masamak oirabasu ikai sangoi hangki miyoibagi pukning wakhal chahina hongba naihal mitna ukhibana kongna takhibadi hongba naite pukning wakhal honglakani haibagi saitya taunaribani hauzik ahal oirakle tolen magi saitya pukning wakhal honglakpagi matung inna kaiba taraklabra chahi yamlaga aman machingmaina maichak henbagum kuiraga machagi maichak helakle tolen masa senkhiba sahi kun surakpa kanaduda khungangda chatladuna masagi khongkol leirugi khalaklame sahina purakpa wakhalni machagi kari marano saityagi wakhal thadokle tolen macha thirakle imungdu lau maset ama leijatraba panglen lenba nongmagi thoubana chaba khungkangi hiktharaba imungni ahallamana thambiramba septharaba yumni phaklang paya ure mathak khongjai napi ure khawdembada laichak tagadawa male mafam kayada tektharaba hidang singna yale
Yumdu sadringaida sangomlaba mamang sangway adudi kamdori. Ngasi hayeng khangdre wana lele. Nahana tuzagadorabada lairang matek adugi mamay ngaktuna leple. Mayumdu tekthare mi changba kire. Dasa phatrabadi sago nagadaba male. Ura humdang moong kaire laichure. Karina koplambano khangba ware. Maraibak thiraba sangway asida khudong chaba lauraga khongdrum mairel kharadi makalami. Maning tawna makhada yanthana palaga imung asida angamba mateng kharadi pangle. Yena khada thumok segaiba ama ani maning charu melaba tunggon hangken paura. Mafang khuding kisi thanglaba khudai segaiba na semba inching thauri daduna lay. Manakta khariba yen thaugi sambal ladu paya yaude. Suttalina paya oy. Marak-maraktana lafu saning natraga pibal akanbana oibasu yaure. Yumga sangway marakta lairiba tulsibong adu khajikti tongkhali. Mayayda tangkhay kanglaba tulsi pambi amana khubam sakle. Nagyetta laptak na sangi uyung ama ani laibu oy. Sangway nakalda khunang charaba pungdol pambi ama anido matol lepak saure. Angang ubada thakatle kari nunggino khalle. Pumnamak singsi ubada tolen pungak ngai. Masibu isagi yumniko. Yeng na khajik sangsilakpana dari maya yaure. Manggoldo nong yubagi mafang kayada kutpana marum konbi pofamdo mangaire. Pungkak chawba angang ani ahom manggola do sanare. Makutta silver gi tengkot ama mampay. Masama using adu pungtaytay. Machet lekhong kang silakpagi mafamlay. Mapi marol sing adu pijet pikaini. Nupani nupini laina kang. Lengzum huktharaba fruit makhong na netla na turingaida. Amana makokta tharubagi kapna mama kaure. Kana tholakpa ude. Kappa makai kaplamlaga kapai imungda changkhirame. Angangi wakhal hongdok pathui thongjil kansinbaga kappa tokre. Angang atay adu tolen dhari mayada laiba adubu uraba mal. Hauduna chinsinkre. Mama natraga kanagumba ama tholakadra khallubane. Tholakte. Angang singdu amuk thongjil mayada faina thariba famung aduda kakhatkre. Aduga mapum thitna koplaba silver gi tengkot ama kangkhal ahoba aduda lithok lisin thawai tan thik nokladuna sanakre. Angang nidana mi laika khangbaja natte. Tolen angawbugam leptuna machagi yummadu yengle. Yumbu rembido angang singna kappalaw bataba ngayhak wale. Saksangda saru may thadokpa yadaduna lairamba chani. Angang singdu kappa toklaga amuk famungda sanabagi nokkeba aduda yumbu rembido mayang chay ama pairaga phuragi haiduna chenthore. Angang singdu kaiduna chenthokdare. Tahari mapalda leptuna lairiba tolenbu ubada amuk mama tamna chensinki. Saygi mamangda selamba angang hanna amuk sensilakpa ubada tombi midyeng sangdoglay. Itha thajadana mabu pokpa mapana dari mapanda leplamba adubu ubada tombi pungak ngakre manghadu mangaire. Makuttagi say takre. Mapabongbu kauba sungamda sangtrik yengduna lay. Tolen sahi kungi mamangda ukiba macha inkhallakpagi phajaba mawong adugi mahutta marai saitharaba leitabana yomlaba maw amagi saktam oina leplaba adudadi masani karam haigani kauba ngamde yengduna lay. Ngaihaktu pungchikchi wa machet amata hainade mitka yengne. Marol thoktaba wari sanay mit masya. Mit na sanaba wari thamoy yawba male. Thukre hawkiba punsi loina unay bapthu na tane. Achikpadu thugairaduna tombi makhol thokna kaplaga mapagi makhong koladuna. Baba nasa khangbidrabra. Tombi ni tombi nacha tombi. Babagi saitiana awa saitheng phanglibi nacha tombi. Haiba indraba nacha kana khangan uhandana thaplaba khungang asida punsi lomlage khanjaduna siba ngaijariba nachani. Yumbanbagi awaba nacha khangba wai. Amaromda babagi saitya nasana thugaibasu pamde. Macha nungsidaba jiba jagatta leite. Tolen machabu konkhatle. Nausumge angangum khalai mamittagi mapi taythokpi.
ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯠꯀꯤ ꯁꯍꯨꯝ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯥꯗ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯗ ꯁꯦꯠ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯥ, ꯏꯅꯤꯡ ꯏꯈꯥ ꯇꯝꯖꯔꯝꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯩꯇ꯭ꯌ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯒꯗꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ, ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯂꯤꯛꯆꯔꯨꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅ, ꯁꯩꯇ꯭ꯌꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯩ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯌꯩꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯇ꯭ꯌꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯀꯨꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯒꯠꯇ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯅꯤꯡꯒꯗꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯇ꯭ꯌꯅ ꯐꯅꯕ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯕꯤꯙꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯈꯪꯕ ꯇꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯝꯁꯪ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯖꯔꯕ, ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ, ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯅ ꯕꯕꯥ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯆꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯄꯨꯡꯖꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯇꯪ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯉꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯆꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈꯤ꯫